Oke guys, kembali lagi. Kali ini kita akan upgrade RAM ya. Ini laptop HP 14S CF 4030 TU. Yang awalnya RAM-nya 4GB, customer minta di-upgrade ke 8GB. Ditambah satu slot lagi ukuran 4GB. Jadi total 8GB ya. Kita cari dulu posisi baut-bautnya. Di sini ada 2 di bawah kiri kanan. Kita coba bongkar dulu. Nah, di posisi atas di bawah rubber itu ada ya. Ada bautnya, kita congkel aja rubbernya. Nah, itu ada kunciannya. Kita buka dulu. Di sebelah kiri juga ada. Nah, di rubber bawah juga ada baut ya, di tengahnya, di pas kunciannya. Kita coba buka. Nah, di rubber atas ternyata ada di tengah-tengahnya ya. Jadi rubbernya dibuka aja semua. Nah, sekarang proses pembongkaran casing itu pakai alat. Bisa pakai kartu bekas. Kita coba congkel dari depan ya, depan atas. Ternyata susah. Kita coba dari sisi kanan. Diselusur ya secara melingkar gitu, agar semua kunciannya terbuka. Untuk proses ini dibutuhkan ketelitiannya, harus hati-hati soalnya rawan patah karena sangat tipis si casingnya. Nah, di
posisi depan sudah terbuka semua kunciannya, tinggal di pinggir-pinggirnya. Kita balik pinggir satu lagi. Nah ini karena tadi ada penekanan jadinya kekunci lagi ya. Memang agak susah. Untuk di bagian belakangnya itu ada titik-titik kunciannya, tinggal dicongkel aja di pas titik kuncian itu ya, secara berurutan. Nah ini sudah mulai terbuka. Ini posisi penampakan dalamnya ya, itu terlihat satu slot RAM kosong dan itu bawaannya 4 GB. Dan kita akan tambah 4 GB lagi, jadi totalnya 8 GB. Ini juga ada slot SSD ya, NVMe, untuk ya kedepannya upgrade lagi gitu, untuk mendongkrak performa agar lebih cepat. Nah ini kebetulan udah datang paketnya, kita unboxing dulu ya. Ini memorinya dari Fury. Fury itu keluaran dari Kingston ya. Fury sebesar 4 GB DDR4. Kita coba buka segel-segelnya. Dan ini ada satu memori dan buku garansi. Ini penampakan RAM-nya Fury DDR4, speednya 2666. Usahakan sama ya speednya agar balance gitu. Kalau misalkan belinya yang speed di bawah bawaannya, itu kepakainya yang speed yang terbawah ya. Jadi usahakan sama atau bisa lebih untuk upgrade selanjutnya gitu. Nah sudah terpasang, kita bersihkan dulu ya sekalian debu-debunya agar tidak cepat overheat ya, karena debu-debu itu bisa menyebabkan overheat dan performanya akan menurun. Jadi sering-sering dibersihkan ya, terutama di pas bagian pennya.
Nah ini udah bersih ya, kita coba nyalakan aja gini. Tapi hati-hati ya, takutnya di alasnya ada baut gitu, nanti bisa menghambat pen jadi tidak berputar atau kena mesinnya gitu. Diusahakan alasnya bersih gitu. Kita nyalakan dulu. Ini proses pertamanya, bootingnya pasti lama soalnya membaca hardware baru gitu, tapi ini normal 5-10 menit, ditunggu aja ya. Nanti kalau misalkan booting keduanya pasti nggak akan lama. Nah ini sudah muncul sekitar 7 menitan, tadi saya skip. Nah ini udah ke home screen, kita lihat ya ukurannya apakah sudah 8 GB. Nah ini bisa dilihat di pojok kanan atas itu totalnya sudah 8 GB, yang tadinya 4 GB ditambah lagi 4 GB jadi totalnya 8 GB ya. Di sini juga ada keterangan slotnya, ini 2 artinya 2 slot diisi semua. Kalau misalkan teman-teman mau lihat berapa slot yang sudah terisi, di sini aja di text manager ya. Nanti kalau misalkan baru 1 yang terisi, tulisannya akan 1/2 ya. Di atasnya juga ada kecepatan memori tersebut, jadi bisa disesuaikan. Kita shutdown ya untuk kita pasang lagi casingnya. Tunggu dulu indikatornya mati ya, jangan langsung ditutup, biasakan tunggu indikator mati. Nah udah mati, lalu kita lanjut pasang ya. Kita bersihkan dulu, takutnya ada yang menempel. Nah kita pasang cover belakangnya. Ditekan-tekan, yang jangan terlalu tekan ya, soalnya takut kena LCD. Usahakan rapat di sekelilingnya. Ditekan-tekan secara mengeliling, lalu kita pasang bautnya. Untuk baut ini ada 2 ukuran ya, yang satu pendek, yang satu panjang. Untuk yang panjang itu di bawah rubber
Kalau yang pendek itu di posisi bagian bawah ya, di luar, tidak tertutup oleh rubber. Kita pasang semua. Nah, bagian atas sudah selesai, kita pasang lagi rubbernya. Itu ada kuncian ya di tengah. Usahakan harus pas di tengah gitu, pas baut di tengah, jangan sampai kebalik. Nah, kita paskan, lalu sisi kanannya dan kiri juga pas. Lanjut ke bagian bawah, kita pasang lagi satu baut di bagian bawah. Nah, ini kita pasang baut di bagian bawah. Maaf ya, ini kameranya saya pegang soalnya standnya nggak kuat tadi. Kita pasang rubbernya. Usahakan presisi ya, agar tidak mudah copot. Kalau misalkan udah nggak rapet lagi, bisa pakai double tip ya. Kita pasang baut yang di luar, ini bautnya yang pendek ya. Kencangkan, jangan terlalu kencang, takutnya bautnya atau dudukannya dol. Nah, selesai. Bisa dicek lagi ya. Nah, bisa dilihat ya, waktu booting kedua itu tidak selama waktu pertama booting. Nah, ini sudah muncul ke home screen. Oke, sekian aja. Thank you for watching. See you.